Tranquillik, pas un taol hepken. Evel ul loen gouez, met goustadik evel ul loen doñv. Peur e vefe ganeoc'h blejal evel anevaled? Hag ouzhpenn ez eus un den marv amañ. Bezit dereat, gast ar askorn. Eh, ma mignoned, un dra 'm eus da ginnig deoc'h. Anavefe debret koan? Kenañ! Dispar mennozh mat re goul! Ah! Pellgomz d'ar restaurant e Penn-ar-Straed ha goulenn kaout ar friko da lazhañ da gaout ar bouzelloù da tarzhañ. Ha ne z'eomp ket da greviñ gant an naon alato. Alo? Alo? Ar preti e Penn-ar-Straed? Ni zo amañ gant an arvest. Ket, n'on ket bet ganet e Brest. Oh. Un arvest. Ne z'eomp ket war gresk. Ket. Un arvest. Un arvest. Un arvest. Un arvest. Pas un drogest. N'on ket tud Vrest. Un arvest. Arvest. Oh. Alo Ya, ya. Ni garfe goulenn kaout ur pred Ya, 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 ar pred, ya. Ket, n'on ket e Brieg. Oh là, ne deuin ket a-benn. Goulenn kaout boued atav. Bez' eus daou dra da gompren. Petra 'po ha pegement eo. Ya. Alo Alo, alo. Ya, ar pred amañ. Ya, an arvest. Ha komprenet en deus. Petra a c'helloc'h degas deomp? Ya, an dra-se eo... Ya, kig yen! Kig yen a saio ganeomp. Ha digor pred a bep seurt, ya. Ha formaj. Fromage. Fromage, ya. Fromage rous, fromage rous. Ha pâté, quoi. Melrouet. Ya, melrouet. Maligorned. Ya, ya. Ba, quoi, petra? Ah, ur plat, ur plat, ur plat kig yen, ya. E oa Nissan Nissan. Allô, allô, ya. Ah, vit druz ivez. Ya, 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 vit druz, ya. ya. Ba petra, petra virfe, ya, ya, ya. N'eo ket ken alies-se e vez troet da sortial. Eh, a, a fourmaj, a, a kouign, kouign amann. Ya, ya, a, a leun, a leun a, a leun a win, ya, ya. Gwin ru? Ya, gwin ru. A, a gwin gwenn? Ya, gwin gwenn. A, a gwin gris? Ya, gwin gris. A, a champagne. Oh! Champagne! Ni zo vont da bagañ un tortad! Oh! Hein? Champagne? Pet bouteillad? Tri razeta? Ket, ket, Ya, ya, ma, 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 de, ma, de, ya, ya, tri razeta, ya, ya. Hey, roan en deus da, da gas deomp tout ar pezh en deus ar, ar gaster. Ba ya, Ni zo vont da gorfata, ni zo vont da voueta koko. Soñj on deuzo da an arvest-mañ. Ya. Ba, an arvestoù benn ar fin vezont trist da penn kentañ, met laouen-kenañ evit echuiñ. Emichañs, ne deomp ket re hir da c'hortoz evit an hini da zont. C'hwi, c'hwi eo an hini da zont. Non mais c'est un avat. Non mais n'en petra, mais, mais on, on nous avait pas cause, mais hein, oh. Pebezh nozvezh! Pebezh nozvezh! Ur soñj bet. Tennomp anezhañ diouzh e arched, savomp anezhañ, azezomp anezhañ, aze e-kreiz là, gant an azeiñ war e varlenn hag ur gurunenn war e benn. Non? Me 'garfe gwelloc'h tebriñ war e arched, emaoze 'vo ket ezhomm da dennañ anezhañ kuit. Au lieu c'est... N'eus ket a Roland war an arch. Ur mennozh zo deuet din. Cheñch an tu d'an arched. Ha? Pa vo en tu all. E vezo un dindan. Lakaet e vo ul liñsel d'ober un doubier ha brec'h da friko! Oh, ya, ya, mais n'eo ket un tamm, enfin, penaos e lavarfen un tammig dismegañsus. Tamm ebet! Oh, tamm ebet! Ret Bon, eo bon, ba, ma lavarit. Ret eo d'ober ar pezh a blije d'an hini marv. Tamm dismegañs ebet. Bon. Met sellit, sellit aze, aze. E vistrot-te E vistrot-te o fival, o fival emañ. Ya, o fival. Sellit! Hein, petra? O fival. E vistroad? Ya. E vistroad-te Ya. O fival? Ya. Sur oc'h? Ya. Ya, o fival emañ. Oh! Roit peoc'h! Sellit! O krenañ. Gwelet 'm eus an dra-se dija. Oc'h arvestiñ unan marv, unan varv pa lavarit mat. Ha ni a oa o c'hoari divin, divin din-me, divin petra eo. Hag a-dreist-tout, hag a-dreist-tout, seurt trouz, ur gouigour, grouig. Film Hitchcock eo! Sed am eus gwelet gant ur film, ur film gant Hitchcock. Ya. Soñj mat am eus eus ar ar grouig, ya. Ya, ya. Hag aze, petra a oa gwelet? An hini varv o sevel. Hag oc'h azezañ. Hag hi marv atav. Ur vaouez e oa, setu perak! Nervusoc'h eo ar merc'hed eget ar paotred. Arabat kavout drol ma fivont goude o marv. Ya, oui. N'eus ket pennoù kaletoc'h eget ar re varv. Ya. Hag ar Vretonez dreist-holl. Sellit, n'emañ ket o fival. Non, non, n'emañ ket o fival. O krenañ emañ, o krenañ. Ya. Roit peoc'h! Sellit! Oh E zaou-zorn. O krenañ emañ e zaouarn. O krenañ emañ e gorf a-bezh. Arabat mont e breskenn, evel ma lavare va mamm-gozh. Arabat pennfolliñ, arabat youc'hal. Tremen a reio, paseal a reio. Oh, krenadennoù un den marv. Ne badont ket pell, oblijet eo. Forzh peseurt medesin, ha pa vije an isotañ, a lavarche an dra-se deoc'h. Met o voujal emañ, emañ o voujal. Diwar-benn un den marv, o kaozeal. O sevel, o sevel emañ, emañ o sevel. Sevel. En a-sav emañ. O vont kuit emañ, o vont kuit, hep ur sell a-dreñv, hep ur renavo. Aet eo kuit, aet eo kuit. Aet eo kuit. Pebezh malpoli emañ! Petra emaomp o vont d'ober? Petra e teuimp da vezañ? Me a oar, emaon o vont d'ar gorfota. Ah ya. Ah, ouais. Hag emaon o... Non, emaon o vont da, da, da c'hortoz ar boued. Hag emaon o vont da gorfota. Ah, me 'meus naon gant an du. Ya. Me zo du gant an naon. Du on gant ar serret! Traoù war an daol! Traoù da evañ! Eh, me eo e vin da ruilhal! Me eo Bec'h d'ar riboul! Bec'h d'ar riboul! Ba trugarez bras. Hein. Ar pezh-mañ oa an arvest oa tennet, enfin oa lakaet e brezhoneg diwar er pezh-c'hoari a oa bet skrivet, enfin pell zo dija, gant un den oa Guy Foissy e anv hag eo titr ar pezh eo Veillée funèbre. Ya. Hag penn-kentañ, enfin ar pezh eo, enfin n'ez eus ket a dudennoù, enfin n'eus ket met divizoù quoi, hag 1000 diviz a oa ec'h ober ar pezh-c'hoari, hag aze ez eus bet kemeret 250 hepken. Setu an taol a zeu neuze vo ar 750. Mat, ret eo din lavaret mersi bras da Yann-Ber Kiok a zo bet hein, ouzh, ouzh taol ar gouleier aon, eh, e-seg bet sklêrijennet. Setu. Hag e karfed lavaret ba trugarez da dout tud ar strollad eh, hag a zo bet aketus, sirius, tout ar, tout, tout a kontrol penn-da-benn d'ar pezh a lavaran er pezh. Ah, trugarez Bob Simon. Ouais, ouais. Trouz pazioù a glevan moarvat eo ar pred, setu berr, berr d'ar friko neuze bremañ. Berr d'ar friko! Ah, trugarez KMC.